Ogbonge government don receive $311 million wey Abacha bin kolobi. And the Nigerian government wan bring back 270 Nigerians from USA wey dey stranded. And FCT people dey gather for inside bank as COVID-19 lockdown don reduce. Federal High Court don grant bail to before Minister of Special Duties, that's na Tanimu Turaki. Good evening, my country people. Welcome to Wazobia Max TV. Time don reach wey we dey yarn you tori as e take happen. My name na Adate Onwupe. On top the first story wey we carry come, Nigerian government now don come out come announce say dem don receive over $311 million from the money wey e be say dem talk say Abacha bin kolobi. Na from the United States and plus including Bailiwick of Jersey, na im dem collect the money from. The Attorney General of the Federation and Minister of Justice, Abubakar Malami, na im come out come announce this one for inside talk paper wey Dr. Umar Gwandu, the Special Assistant on top Media and Public Relations for im office, bin carry come. The AGF now come out come dey talk say the amount increase from $308 million wey dem bin announce for inside February to $311 million sake of the interest wey add from February 3rd to April 28th, when e be say dem transfer the money to Central Bank of Nigeria. Im come out now come dey talk say the matter for the money wey Abacha bin kolobi, e start from 2014, and the final signing of asset return agreement bin start inside 2018. Im still come out come talk say this money wey dem just collect, dem go put am for the work wey be say e dey go on for Lagos Ibadan Expressway, plus including Abuja Kano Road and Second Niger Bridge, plus other major capital projects. And for inside the next story wey we carry come, Nigerian government again come out come talk say they don finish the arrangement wey they dey do to bring back 270 Nigerians wey wan come back from the United States. The Consulate General for inside Nigeria for New York, na im announce this one inside talk paper wey dem carry come on Sunday. According by the talk paper, one-way flight now go start to dey carry the Nigerians for US on Sunday night. And they still talk say na Ethiopian airline, na im dem go use carry the 217 passengers to come back for economy class. And na the people wey be say they wan come back, na im go pay their transport money. The flight now go reach Nnamdi Azikiwe International Airport next week, Monday. And still on top this story, over 700 Nigerians na im don register with the Nigerian mission for US, but na only 270 people na im dey come back. Dem specially consider elderly people, plus including students, children, and people wey be say dem get some kind immigration wahala. And for inside another tori wey we still carry come, some civil servants now don come out come dey talk say e really dey worry dem say federal government decide to reduce lockdown for inside FCT, Lagos and Ogun State. Some of the workers now bin yarn with our Wazobia Max TV tori person, Solomon Ndahi, for Federal Secretariat inside Abuja. Dem talk say the country never really ready to go back to normal, sake of say the number of people wey dey get coronavirus dey increase by the day. As the matter still be, most of the workers now talk say transportation still dey as e dey, and the drivers now no dey follow all the rules wey dey ground, as they still dey pack plenty passengers put inside motor. We really thank the government for all the efforts they put in place. Like what the government said, it's now left for us to help them fight the fight. You understand? And as for the issue of transport, I've expected the FCT to make adequate arrangement for public transport, just as Lagos State government did. Both the road transport workers and other union, or other affiliates. Like yesterday, Governor Sanwo-Olu was saying that every arrangement for that transport has been concluded. But to my greatest surprise, FCT did not, all these, their buses were nowhere to be found as at the time I left. I don't know now. But the commercial taxis we took, the price was okay, the normal fare. But the social distance was not even in the vehicle, because the vehicle that took me here, they still carry four at the back. I'm actually happy that I'm back from work, from, you know, all this stay at home. I'm happy, but I understand that, you know, coming from Lugbe down to this place this morning, it was not easy. Like, the driver has to take me round, round the town from Lugbe to Area 10 down to this place. I just understand that, you know, because he have resumed, he's trying to, you know, try to get some cash, because of the lockdown that he has not been working. Though it has not been easy, like you can see me, I was supposed to drop at the other side, but he has to bring me down to this place, and now I'm trekking so I could be able to go to work. Okay, how much was the transport? Was it normal or did he add the price? No, it was actually normal. He didn't add any price, and usually, like, we used to be four people at the back, but today it was just three of us at the back. So I think there was no increase in transport and everything was fine. Everybody in the vehicle was putting on their nose mask. There was a slight increase because I live in Lugbe and I paid 150 from Lugbe to Berger. It used to be 100, in fact, sometimes 150. In fact, I would say there was no increase. There was no increase, but there was a spacing because instead of four, the man insisted on just three people, you know, staying at the back. The road is not very much busy as before, but people are still overloading in the vehicle. The social distance is not being observed up till now. So, as I was coming, there were many people waiting for vehicle because there is no vehicle. So, people are still five at the back, one at the front. I don't think it's safe for we as the workers. It's not safe yet. The pandemic is still everywhere, according to the numbers you have seen on TV, but on the news. But I don't know. This is not the right decision for me. And we enter inside another tori wey we carry come. Federal High Court now wey sidon for inside Abuja don grant bail give the former Minister of Special Duties and Internal and Intergovernmental Affairs, that's na Tanimu Turaki. As matter still be, Justice Inyang Ekwo na im give this order on Monday and then carry the before minister go court with three other people. The before minister now dey face 16 counts charge wey be say EFCC bin put on top im head, say im commit criminal offence as im misuse money, plus including say e no obey law. Oga Turaki now and other people wey be say dem carry dem go court, dem come out come plead say dem no dey guilty on top the matter. Dem still talk say the before minister no go travel comot for the area where their court dey without to tell the court, and say dem go drop their international passport and dem go dey come court anytime wey be say dem need dem. Still on top the matter, Justice Ekwo come fix June 22nd, 23rd, 24th and 25th, 2020 for dem to start the trial for the matter. And for inside another tori wey we carry come, before lawmaker wey dey represent Kogi Central Senate, that's na Dino Melaye, e don come out now come carry matter go Federal High Court now for inside Abuja against the Speaker of the House of Representatives, Femi Gbajabiamila, on top the Control of Infectious Disease Bill 2020. Inside Twitter on Monday, as matter still dey be, Oga Melaye now come out come add say the matter, say Attorney General of the Federation plus Abubakar Malami plus including Inspector General of Police, that's na Mohammed Adamu, say dem follow for inside the matter. He come out come dey talk say the bill dey very wicked, and still on top the matter, dem yarn say the bill want make federal government get the power to convert any property or any private property to isolation center for inside we country. And sharply for inside another tori, we hear say plenty people been line up for inside bank for FCT to do one or two things wey be say dem no been fit do sake of the lockdown wey been dey ground. We still hear say some security people sef been get plenty work to do as dem dey try to control the crowd for different different banks. We hear say Rivers State, plus including Surulere and Mushin and other parts of Lagos, na im these things too dey happen. For inside some banks now, some customers been stand outside, while four or five people now na im fit enter inside bank at once to go do wetin dem wan do for the banking hall. And still on top the matter, inside Abuja, some customers now been dey complain say some banks no open for their area upon say federal government now don come out come announce say dem don reduce the COVID-19 lockdown. Our tori person wey be Ene Okon, e been visit some banks for inside Bwari, Dutse and Kubwa for inside FCT. And im come out to report talk say no be every bank na im open for business today. And sharply for inside another tori, for the daily briefing of Presidential Task Force for COVID-19, Chairman and secretary to the government of the federation, that's na Boss Mustapha, e don come out now come dey squeeze face on top the one wey be say plenty people bin dey gather for bank. Boss Mustapha come talk say to end corona, na the hand of country people na e dey inside. He still come out come dey squeeze face on top the one wey be say some people bin dey attack security people as they dey try to make sure say everybody bin follow all the guidelines wey dey ground. We go bring you more tori on top this level. And sharply for inside another tori, President Muhammadu Buhari follow for the online summit, as matter still be online summit of Non-Aligned Movement Contact Group meeting for response to COVID-19. The meeting na through teleconference for inside Abuja, and the theme na United Against COVID-19. And na the President of Republic of Azerbaijan, plus including current chair of NAM, that's na Ilham Aliyev. As the matter still be, when dem bin start the meeting, him come dey thank the member countries dem of NAM. As him come out now, come dey talk say dem bin gree for the global fight against COVID-19. Him still come out come dey hail WHO and United Nations for their support for the global fight against coronavirus. And for inside another tori, we hear say people now for inside wey dey live near communities wey dey around borders for inside FCT, they don come out talk say dem no happy on Monday morning, sake of say dem no fit cross to go work as government don reduce the lockdown wey dey ground. The people now come out come dey talk say dem bin come out early for morning to see say road still block for inside FCT border, and security people from army, police, DSS, civil defence and every other security join body bin dey there and come dey tell them to go back. For those people wey be say dem dey live for inside Nyanya and Maraba area, they don come out now come talk say need no dey for government to reduce lockdown, as e be say dem sef dem no fit still cross to go work. Remember say as lockdown reduce for inside FCT, Lagos and Ogun State, FCT Minister Mohammed Bello bin come out come give warning say civil servants wey be say dem dey live for those places like Nasarawa and Niger State wey dey work for inside FCT, say dem no go fit start work for now till further notice. And still on top matter of social distancing and COVID-19, as lockdown don reduce for inside FCT, Lagos and Ogun State on Monday, most Nigerians now even, they no even send to give themselves space or to stop the spread of coronavirus. Our tori person wey be Fidel Oseyale wey dey Lugbe area for inside Abuja, e come out come report say most of the drivers now bin still dey pack plenty passengers for inside motor. As him bin go Amak Market for the area, plenty people now bin dey inside market as they dey try to buy things. Although he yarn say most of the people bin wear face mask, as say dem bin no dey give each other space for inside the market. Remember say President Muhammadu Buhari bin yarn on the 27th of April say the lockdown order for inside Lagos, Ogun and Abuja, e go reduce from Monday wey be 4th of May 2020. And this announcement now wey him bin do, e bin make plenty people to come dey put mouth on top the talk about the lockdown. Some Nigerians come out come talk say e dey good, while some other people come out come talk say e dey very dangerous to reduce lockdown. And for inside another tori, COVID-19 don bring different wahala for journalism and around the world. From stories for body matter people wey be say they dey fight coronavirus to other tori dem wey dey ground. And reporters around the world still dey write, dey expose themselves to more danger. On top the World Press Freedom Day, some international journalists now don come out and they come dey talk about how dem take dey work during this COVID-19 period. The theme of the World Press Freedom Day for 2020 na journalism without fear or favour. We sharply enter inside Bayelsa State as we hear say Governor Douye Diri don come out now come extend lockdown order for inside Bayelsa State for one more week from today wey be 4th of May 2020. As the matter be, Bayelsa go follow the presidential curfew order from between 8 p.m. and 6 a.m. for 2 weeks. As this matter still be, dem talk say everybody now must dey wear face mask for inside public, for inside the state, and say dem go persecute anybody wey be say no follow this rule wey dey ground. Governor Douye Diri come tell Bayelsa people say make dem no mind any other informate wey be say e dey for inside social media. And for inside another tori, the family and close friends of a before Inspector General of Police, that na Sir Mike Okiro, they don come out come donate 4,000 face masks to Nigerian Police Force as part of their own contribution for the fight against coronavirus. As they dey present the kit on behalf of the Okiro family and friends for inside police headquarters for Port Harcourt, close friends of the family, that's na Onyeka Obato, e come out come dey talk say dem do this collabo with private hotel to donate the facial masks. As the matter still be, im come talk say na to help to boost the morale of officers for inside the country to fight against community spreading of coronavirus. The Rivers State Commissioner of Police, that na Joseph Mukan, e come out now come dey thank Okiro and their family, plus including their friends, for wetin e be say dem don do for police. Oga Mukan come promise say the Inspector General of Police, e go hear about this donation. And sharply for inside another tori, the Nigeria Center for Disease Control, that's na NCDC, they don come out now come confirm 170 new cases of COVID-19 for inside Nigeria. And the total number of infection wey be say e don dey Nigeria don reach 2,558. We hear say Lagos State dey top chart with 39 new cases, while Kano State get 29 new cases. Other states wey get na Ogun State with 29 new cases, while Bauchi come get 18 cases. Kaduna get 15, while FCT and Sokoto get 12 new cases each, just as eight cases dey for inside Katsina State. And we still hear say seven dey for inside Borno and three dey for Nasarawa State. Two cases na im dey Adamawa and one come dey for inside Oyo State. Still on top the matter, NCDC talk say the total number of people wey be say they don discharge, e don reach 400, and say na 87 people na im don die on top coronavirus matter. And for inside another tori, the Lagos State Police Command don come out come talk say they don arrest music director, that's na Clarence Peters, sake of the death of the dancer wey dem dey call Love David, wey people know well well as Kodak. As the matter still be, dem talk say electric bin shock the dancer as she bin dey use the phone wey be say she plug for socket for Peter house on Wednesday. The Lagos State Police talk person, that's na Bala Elkana, na im dey yarn this one on Sunday, say Clarence dey with police people and say they dey torchlight the matter. Im still come out come talk say they never really know wetin kill the dancer, but say dem dey torchlight the dead body. This na some of the tori wey be say we carry come, but e never complete. We go bring you business and sports. For inside business tori, the National Bureau of Statistics don come out come talk say 82.9 million Nigerians na im dey live inside poverty. This one na im dey for inside the torchlighting wey be say dem do, wey dem carry come on Monday. Dem talk say the percentage of population wey dem dey talk say e dey poor na 40.1%. As the matter still be, the NBS come out come still talk say dem dey gather report and say people now wey be say their money wey dem dey spend every year na below 137,430 naira, na dem dem dey consider as people wey dey poor by national standard. That na business story. Make we check wetin dey for sports. And for inside the tori wey dey for sports, the assistant coach of Super Eagles, that's na Joseph Yobo, he don come out come talk say the head coach wey be Gernot Rohr, he go decide wetin him go dey do for the team. Yobo bin tell sports tori people say with the way wey be say him and Oga Rohr dey rap well well dey yarn, say e be like say dem go work well. Him talk say every national team now get like five assistants wey dey work with the team. Remember say Nigerian Football Federation bin appoint Joseph Yobo for inside February this year to replace Imama Amapakabo. This na all the tori wey be say we carry come, but before we go, make I remind you of all the tori dem wey bin line up for front. I bin tell you say ogbonge government don receive $311 million wey Abacha bin kolobi. And Nigerian government now wan bring back 217 Nigerians from USA wey dey stranded. And FCT people now dey gather for inside bank as COVID-19 lockdown don reduce. Federal High Court now don grant bail give before Minister of Special Duties, that's na Tanimu Turaki. Na still as e take happen, na just yarn give you so, and na Wazobia Max TV na you dey inside. My name na Adati Omukwe. Good evening.